S'il vous plaît. Innde mun ɗen. Diallo Thierno Mamadou. Diallo Thierno Mamadou. Essayez de parler dans le micro. Hello. Vous avez quel âge ? Duuɓi mun ɗi. Né en 76. 1976. Où vous êtes né ? Honto? Juntu Leluma. Juntu Leluma. Quel est le nom de votre père ? Innde ben mun. Mamadou Alpha Diallo. Mamadou Alpha Diallo. Et votre mère ? Biro mun. Aïssatou Diallo. Aïssatou Diallo. Est-ce qu'ils vivent ? Ɓe wuuri? Non, ɓe feƴƴini. Ah. Qu'est-ce qu'il a dit ? Peu. Quelle est votre profession ? Ɓe fof, ouais. Ouais. Ils sont tous. Quelle est votre profession ? Ligge ɗen. O commerçant. Commerçant. Où vous êtes domicilié ? Ɗon waɗi honto? Ɗon ɗo ko Hamdallahi min. Actuellement, c'est Hamdallahi. Alors, dites au tribunal ce qui vous est arrivé. Jooni, sifanee tribunal on, ko heɓi on onon. Ok, haray mi hiwrike président on. Je salue le président. Mi hiwrike kadi partiji ɗi wonɗi ɗo ɗin fof. Les partis présents ici. E participe fii suivugol ɗum ɗo ɓen. Et ceux qui ont eu la chance de venir participer, suivre les débats. Non, haray miɗo jeyano e hawranooɓe ka 28 septembre. Je suis parmi les victimes de 28 septembre. Ko Concasseur mi iwruno, mi fermi place an on, miɗo fokkiti ka suudu Hamdallahi. J'ai quitté Concasseur, je venais Hamdallahi chez nous. Mi hawri e woɓɓe goo, min yo men naatiri ka koñ fii yawgol, min hawɗon e woɓɓe maɓɓe civil. Donc nous sommes arrivés trouver des gens aussi qui venaient, nous avons suivis. Bon, min sikki hari ɓe non ko min fof woni e hootirude, yahude dal hara, yaara taw ka yimɓe ɓe wonno, parce que hari yimɓe ɓe no heewi ka laawol. Donc on a pensé avec ce groupe-là, c'était un groupe, on pouvait cheminer, on était ensemble pour venir là où les gens se trouvaient. E jaka ko jogiiɓe comme genre laɗɗe, ɓe waɗi civil, ɓe nangi men, o wa men tato. C'est comme, c'était des personnes en civil, mais qui avaient des couteaux. Ils nous ont pris là-bas à trois. Ɓe addi men ka sera laawol ka takko station, woodi pick-up jo iwrunooɗo dow ton no yaade ka stade. Ils nous ont envoyés au bord de la route. Il y a les pick-up qui quittaient là-bas, qui venaient vers le stade. Ils nous ont envoyés à côté de ces véhicules. Ɓe ƴawni men e ɗen pick-up je ɗon. Ils nous ont fait monter dans les pick-up là. Bon, ɗen pick-up je addi men haa ka dambugal stade. Les pick-up là nous ont envoyés jusqu'à la devanture de la porte. Haa ka naatugol. À la rentrée du stade. Ma ɓe dari ɗon. Bon, mi yi'i ɗon piiji wi ko woni feƴƴude, comme ko yimɓe wonno e arde Sonka e ko fuɗɗano haɓeede nder ton haa men nani tirji no waɗa. Nous sommes restés là-bas, on a observé beaucoup de choses, les gens qui criaient, ce qui se passait, jusqu'à ce qu'il y ait des tirs. Bon, après, ko ɗon ɓe men wondi ɓen, woɓɓe ɓen wi'i yo dogu, woɓɓe mo hawra e muɗum. Donc, mais en même temps, min mi waɗi échappé e on pick-up ɗon. Donc, certains ont tenté de fuir, ils ont pris certains parmi eux. Moi aussi, j'ai essayé de m'échapper. Ko on tuma non mi inni yo mi dogu, mi haynike oto Croix-Rouge on, mi yaha ka otowal. J'ai vu le véhicule de Croix-Rouge, j'ai tenté de fuir pour aller là-bas. Ko on tuma non ɓee ɗoo tiriɓe o fof ɗo nangimmi e o image yaltuɗo ɗo. Et c'est en ce moment qu'ils m'ont pris ici. Voilà l'image qui est sortie là. Après, ɓe nangimmi, ɓe tampini mi moƴƴa non vraiment. Après, on m'a pris là-bas, on m'a administré beaucoup de sévices. On ɓe ƴetti mi, ɓe tumbi mi e pick-up goɗɗo goo kadi. Ils m'ont mis dans un autre pick-up maintenant. Tata ko pick-up maɓɓe, ɓe ɓoni ɓe ɗi tenue jo tigi. C'est encore les mêmes pick-up de ces mêmes personnes qui sont habillées de cette manière-là. Bon, mi woni ka dammugal stade ɗon fayda ko juuti seeɗa. Nous sommes restés un peu longtemps à la devanture du stade. Kono on tumaari ka pick-up ɗon, ko min tun woni ton nangaaɗo woni ka hoore pick-up. En ce moment-là, j'étais le seul pris qui était dans le pick-up là-bas. Ko on tuma non ɓay ɓe wonɓe ɓe itti men ɗon. Ils nous ont enlevés là-bas. Fuɗɗaama piireede, bon, tirji no waɗe cenɗe ɗen fof. Quand il y a eu des tirs là-bas, il y a eu des bagarres là-bas, là, ils nous ont enlevés là-bas. Yo on tuma ɓe inni non yo ɓe yaltu. Men yalti non ɓe fuɗɗi hawrude e woɓɓe goo kadi ka laawi. Nous sommes sortis maintenant, ils ont commencé à ramasser d'autres personnes maintenant. Bon, sur la route. Men ari haa station no ardugol telen si mi faayal Dixinn on. Nous sommes venus jusqu'au niveau d'une station, si je ne me trompe pas, à Dixinn. Ɓe darike ɗon seeɗa, ɓe nangi ɗo woɓɓe goo kadi, ɓe addi ka pick-up ka mi wonno haa men tawi pick-up kon heewi. Ils ont stationné là-bas un peu, ils ont pris d'autres personnes aussi, ils ont envoyé, il se trouvait que le pick-up était plein maintenant. Mais tawi menen ɗon fof vraiment hiɓe tortude men ka oto ton. Il se trouvait, nous tous, dans le véhicule là-bas, on nous torturait. Ɓe addi men non haa ka l'escadron mobile Hamdallahi. Ils nous ont envoyés à l'escadron mobile de Hamdallahi. Ko ɗon ɓe naadunoo men, ko ɗon ɓe sokunoo men. C'est là-bas on a été emprisonné. Bon, on tigi heɓno ton kadi façon pille goo e nder ɗuma on, ka men nanngaa ton, ka men sokaa ɗon. Là où on a été emprisonné aussi, il y a eu d'autres façons de torture là-bas aussi. O woni haa après le lendemain, woodi musiɓɓe amen ɓay woni ɓe humpitike. Ɓe furii lan, ko woni ka jiifaaji kon fof ɓe naɓi, mais Alla hollaali ɓe téléphone mo mi joginoo ka junngo an on, haa mi heɓi feere wattugol mo ka jiifa, mais en même temps tawi ɓe seeki hay panɗon on. Et ils m'ont fouillé, ils ont ramassé tout ce que j'avais, mais Dieu fait, ils n'ont pas eu la chance de m'enlever les téléphones que j'avais en main jusqu'à ce que j'ai pu cacher ça. Après ko on ɗon mi heɓi feere noddirgol miññiraawo an ngo, mi informa mo ko honto mi woni ka nder prison ton. C'est en ce moment que j'ai pu informer un de mes jeunes frères là où je suis en prison là. Ɓe waawi non mobilisaade bimbi nde ñande, ɓe ari ɓe heɓi feere fii yoɓugol mbuuɗi mi hetto. Et la famille s'est mobilisée maintenant, ils sont venus le lendemain pour payer l'argent pour ma liberté. Après ɗon ɗon ɓay feƴƴi. Ça s'est passé. Jooni mi yalti ɗon. Quand je suis sorti là-bas, Tawi image an on woni yalti e nder aduna on fow. Il se trouvait que mon image est sortie pour toute la vie. On tuma yo Allah hinno docteur Ceerno Maju Sow, si mi faayaali, e wonɓe ka OGDH. Le feu docteur Sow, si je ne me trompe pas. Après ɓe, mi anndaa hommo jonni ɓe numéro am, ɓe noddi ɓe inni mi yo mi méfio, parce que fewndo ɗo miɗo rechercheede, ɓe ɗaɓɓi delam. Donc, parce que image an on yalti e nder aduna on fow, te kadi woodi ɓe yaltidi e muɗum. Donc, mon numéro a été, je ne sais pas qui l'a donné mon numéro, il m'a appelé. Il faut s'en méfier parce qu'aujourd'hui, ton image fait le tour du monde, il faut faire beaucoup attention. Gay, on tuma non on tigi fuɗɗi heɓude feere no moytora haa Allah waɗi non tigi yaltiri Lagine ɗo, yehi e pays kawtal men ngo kadi. Donc, je me suis caché dans ces jours-ci jusqu'à ce que Dieu m'a donné la chance. Je suis sorti pour un pays voisin de la Guinée ici. Parce que tawi woni on tigi menaçama, hannde kadi mi alaa cuucal heddagol ka leydi ɗo. Donc, j'étais menacé, je n'avais plus le courage de rester ici. Way haray affaire on ko no woniri. L'affaire, c'est comme ça. Ce jour, est-ce que vous avez pu rentrer dans le stade? A naatuno ka stade nden ñande? Non, non, non. Non, non, non. Min on mi, ko cippini mi ka pick-up, mo ɓe attino lan addude on, ko fii esapugol ɗon, yahugol ka auto Croix Rouge, waɗi sina ɗum, hari mi hoore pick-up mi wonno. J'étais dans le pick-up. Ce qui m'a fait descendre là-bas, c'était pour aller dans l'autre véhicule de Croix Rouge. C'est en ce moment que j'ai été pris. Sinon, je n'étais pas rentré au stade. Est-ce que vous avez pu identifier de là où vous étiez, est-ce que vous avez pu identifier certains agents? On, si tawi on anndutuno sooriiɓe goo? Non, non, mi waawaano anndirde, parce que on temps hari ko goɗɗum ngo maapino ndi, wonaa fii anndirgol goɗɗo. Ce temps-là, c'est autre chose qui était, c'était pas pour identifier les gens. Vous avez fait combien de temps au niveau de l'escadron mobile numéro 2? Saygel wadda. Non, non, ko escadron on. Ko bimbi nden ñande mi yalti. Le lendemain, je suis sorti. Qu'est-ce que vous avez subi comme sévices? Ko honɗum ɓe waɗu ma wa? Non, mi heɓno lette ɗen. Blessure ka koyngal ɗo, o, les blessures ka howru koyngal ñaamal. Au niveau du genou ici. Bon, kono ko Sénégal mi waɗi traité ɗum ɗon. Je suis parti me traiter au Sénégal. Koyngal ngal quoi, parce que hari mi heɓi, bon, piggal ngal dal ɓe dampi mi e muɗum, en plus goɗɗo lappanno ɗuma finkaari ndin ka howru, ka dambugal escadron. Donc, ils m'ont donné, ils m'ont assommé un coup de fusil ici. Je suis parti me traiter au Sénégal. Cette photo a été prise où? O photo ko honto ɓe ƴetti? Dammugal stade ɗon. C'est à la porte du stade. Ministère public, des questions? Merci, Monsieur le Président. Honorable assesseur également. Monsieur Thierno Mamadou Diallo. Oui. À quel niveau, effectivement, on vous a arrêté? Ko honto tigi tigi ɓe nangu ma? Entre iwgol Carrefour Concasseur, mono fokkiti ƴawrugol, yaarugol vers Hamdallaye ɗo ɗon. Ko fewndo ɗo ɗon ɓe nangi min. Pour quelqu'un qui quitte vers Carrefour Concasseur, en allant vers Hamdallaye, c'est cette partie-là, c'est là-bas où on m'a pris. Vous partiez où? Partiez où? Ɗon miɗo iwi ka mi gollata ɗon, miɗo hoodde ka suudu. Là où je travaillais, je quittais là-bas, je partais à la maison. À la maison. C'était à quelle heure? L'heure hombo? Bon, si mi faayaali ko environ 8h30, 9h, telen ɗon. Si je ne me trompe pas, c'est 8h, 8h30 environ. Donc à 8h30 déjà, il y avait un déploiement de... Tawi 8h30, tawi soori ɓen no jindude ne? Ah, min de, min nay no jindude, parce que ɓay men o nangi men, ɗon ko soori ɓe naɓunoo men. Ouais. Celui qui nous ont pris, c'est le militaire. Moi, je vais dire qu'il se promenait. Je veux savoir si à 8h déjà, pendant que vous étiez en destination pour aller au travail, vous avez constaté un déploiement déjà des forces de défense et de sécurité. O fewndo fokkituɗo à 8h ka golle, on yi'i hari soori ɓe no jindude ne? Non, ka golle mi iwruno. Moi, j'avais quitté le travail. Alto quoi, jooni non ko boutique. Ɓay mi fermino yawgol ka mi loosi ton. Mi wattaano haqqil, est-ce que no woodi sooriiɓe ka yaasi moƴƴa? Mais non, ko yimɓe mi yi'uno. À la fin, ko ɓen ɗon nangi men. Ɓe addi men ɗon, mi yi'i soori ɓen, on tuma non ko men ɗamata mi yi'i soori non hannde kadi ka. Quand j'ai fermé la boutique, j'ai vu des gens. Ce sont ces gens-là qui nous ont pris, ils nous ont envoyés. C'est en ce moment que j'ai vu les militaires. Je veux parler de votre arrestation. C'est les gendarmes, les policiers et les militaires qui vous ont arrêté? Jooni ɓe faala, ɓe humpa kamɓe. Ko gendarme, ko police, ko ɓe nanguno? Première fois on ko waɓɓe civil. Bon, pour la première fois, c'est des gens qui étaient en civil. Ko ɓen ɗon nangi men, addi men ka laawol, ƴawni men e pick-up ji wonno yaade ka stade. C'est ceux-là qui nous ont pris, ils nous ont envoyés à la route et ils nous ont trouvé des pick-up de ces militaires-là. Donc c'est les civils qui vous ont arrêté, vous conduit et à côté du véhicule des militaires. Ko civil ɓe ɓen nangi on, ɓe naɓi on ka soori ɓen, oto maɓɓe. Ko jom militaire naɓi ɗum, naɓi men ka stade. Oui, de là-bas, on nous a envoyés au stade. Comment étaient vêtus ces civils-là qui vous ont arrêté? Ɓen civil ɓe, ko honno ɓe ɓornorno? Mi waawaano remarquude non nani. Je n'ai pas pu remarquer ça, hein. Bon, on tuma hari naa ɗum on tigi woni ka haqqille mum. Non, c'était pas ça. C'est pas ce que j'avais ça en esprit. Donc, à cet endroit, directement, on vous a conduit au stade. Wolde ɓuri ton, ɓe naɓi on ka stade. Direct kay, ɗum non. Direct au stade, oui. Comment vous avez quitté ce véhicule pour être embarqué dans un autre pick-up? Kono iwɗon ɗon haa ɓe jawdi ɓe kadi. Menen wonnooɓe ka e on pick-up ɗon. Nous qui étions dans ce pick-up-là. Ɓay mi yi'i hannde kadi ɓe fuɗɗike fellude. Quand on a vu qu'ils ont commencé à tirer. Voilà, mi wi'i yo mi waɗu échappé. Ɓen ɓe mi wonduno woɓɓe maɓɓe sa mi tanƴini fellano e muɗum. Donc, on a été échappé. On était avec les gens. Je pense même que certains ont été tirés, ils ont tiré sur certains. Ko on tuma mi inni yo mi yi'i on pick-up ɗon, mi yaha ka auto Croix-Rouge. Donc j'ai eu l'intention de quitter ce pick-up-là pour aller dans le véhicule de Croix-Rouge. Ko on tuma non ɓee ɗoo nangi mi. C'est en ce moment que ceux-là m'ont pris. Alors, c'est le pick-up dans lequel vous êtes rentré pour la deuxième fois. Ko ɗon naatuɗon pick-up ɗimmo ne? Eyi, ko ɗon, ko ɗon, eyi. Oui, oui. C'était le pick-up de la gendarmerie? Ɗon kadi ko pick-up ɓee ɗoo. Hein? C'est leur pick-up, c'est là. Ko ɓee ɗoo tun wonnoo ka oto, ka pick-up ɗon on tuma. Ah, c'est eux qui étaient là-bas en ce moment. C'est ceux qui arborent le body noir. Ko ɓe waɗuɓe o body noir ɗoo ne? Kamɓe, eyi. Oui, c'est eux. Cette photo, vous confirmez qu'elle a été prise au stade? O qirritike ko stade ɓe ƴittiri ɗoo ne? Miɗo qirriti ɗum non. Oui, je confirme ça. Parce que ko ɗon tun ɓee ɗoo nangi mi. Parce que c'est là-bas seulement que eux là, ils m'ont pris. On a entendu ici que cette photo n'a pas été prise au stade. Vous confirmez qu'elle a été prise au stade? Ɓe inni, men, ɓe inni o photo ɗoo ina ka stade tira. Non. Oɗo ka stade o tira. Cette photo-là a été tirée au stade, hein. Certains disent que cette photo a été prise lors d'un événement, d'une d'une autre manifestation? Wo ko manifestation goo ni, men naniri woɓɓe ɗo. Alaa goɗɗo goo manifestation mo mi ɗumanni yawti oɗa. Oɗo kadi, ko mi naɓaaɗo ton. Bon, c'est pas d'autres manifestations. Même cette manifestation, j'ai été transporté là-bas aussi. Alors, vous personnellement, vous avez été victime de quoi? An ko honɗum ɓe waɗu ma awa? Quand on vous a arrêté de Hamdallaye jusqu'au stade, quels sont les actes qu'on a posés et qui vous ont causé préjudice? Honɗum ɓe waɗu ma, honɗum? Gila Hamdallaye. De Hamdallaye. Naɓi ka stade. Jusqu'au stade. Ɗon on, ɓe waɗaano men hay fus, vraiment. Ça, là-bas, je n'ai pas subi de sévices. Kono non ko gila ko ɓee ɗoo nangi men, gila ko min woni ka pick-up ɗon, ado men waɗde échappé. Wonnooɗo dow ton on, adi mo dampude men. Wonnoo ɓay o cippike, heddike minen tun, mo darii binne ɗon. Men inni men waɗu échappé minen kadi. Donc, ɓee ɗoo mom, kamɓe ɓe tampino men. Donc, celui qui était dans le premier pick-up, lui, nous donnait des coups de pied. Mais quand il est descendu, il s'est arrêté, on a essayé d'échapper. Après, on s'est retrouvé avec ceux-là. Mais ceux-là, ah, ceux-là m'ont fait beaucoup du mal, hein. Vous avez été blessé au niveau du corps? Ɓe barminno ma ne. Ɗo ka howru. Oui, ici, au niveau du genou. Vous n'avez pas eu d'entorse, de fracture? Helaano. Non, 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 helaano. Ko nder ton ɗum anni no, ka kun on dow ɗo on. Ɗo mi yehi mi waɗi examen to, ɓe ni faut ɓe opère parce que donc, woodi ƴiƴan ko mooɓi nder ton, si faut donc, au niveau de là-bas, il y a eu du sang. Quand je suis arrivé là-bas, ils ont dit non, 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 il faut qu'on t'opère. Et j'ai été opéré. Vous avez été opéré où? Honto? Au Sénégal. Au Sénégal. Vous avez fait combien de temps au Sénégal? Et d'abord, qu'est-ce qui vous a amené au Sénégal? Honɗum naɓi on Sénégal? Ah, tawi ɗo mi waawata wonde ɗo, mi huli hannde kadi, ɓay mi menacé. Je ne pouvais plus rester ici, j'étais menacé, je ne pouvais plus rester ici. Vous avez fait combien de temps au Sénégal? Ah, neeɓi, ah. Duuɓi ka ko lebbi ko? Non, ko duuɓi, parce que gila mi yalti ɗo. Depuis que je suis sorti ici, miɗo ton. J'étais là-bas. Vous êtes arrivé quand? Honɗo tuma hewtuɗaa Sénégal? Non, ko ɗe balɗe ɗo, ça fait, bon, 5 jours waɗi, hein. Je suis arrivé il y a 5 jours environ. Je vous remercie, Monsieur le Président. Merci, Monsieur le Président, honorables assesseurs. Monsieur Diallo, oui. Vous dites qu'à l'escadron d'Hamdallaye, vous avez subi des tortures. Ɗo, oui, ka escadron ton ɓe waɗuno ma lette buy ne? Ah, ɓe wanno, eh. Oui. Vous et d'autres personnes. Onon e woɓɓe goo kadi? To, menen e woɓɓe goo, ɓe men nangidano ton. Oui, d'autres personnes. Mi waawataa ɓe anndude fewndo. Je peux pas les reconnaître maintenant là. Est-ce que vous pouvez nous dire un peu la nature des tortures? Façon lette ɗen wo, si ɗen waawi ɗen sifanaade men, ko honno ɓe lettirayno? Non, ko piigol men. C'était des bastonnades. Ɗum non, wonno ɓe ala tawa si tawi meɗen dari ni, si men ɗumannike ɓe terrasse a yana. Parfois, vous êtes arrêté, on vous tire sur ɓe innema men waray on, son tawi son On vous insulte, on vous dit on va vous tuer. C'était des gens comme ça. Il y avait des femmes, filles parmi vous? Rewɓe harno ton? Non, ɓen ɗon de, ɗon on min, on mi fewndo mi yaano rewɓe hara ko nangaaɓe ton. Non, au moment où moi j'étais pris là-bas, je n'avais pas constaté ça, il n'y avait pas de femmes. Et vous dites que vos parents ont payé de l'argent pour que vous recouvriez votre liberté. Ko mbuuɗi kadi yoɓano fii yo on hetto? Ah, ko mbuuɗi yoɓano. Oui. Donc celui dont les parents ne payaient pas l'argent ne pouvait pas avoir sa liberté. Ɗum ko ɗum ɗon woni, kala mo yimɓe mum yoɓaali mbuuɗi, on ɗon hettotaako. Ah, en tout cas, min on ɗo ko mbuuɗi yoɓano si mi hetti. En tout cas, moi, c'est l'argent qui a été payé pour ma liberté. Est-ce qu'on vous a dit ce qu'on vous reprochait? Ɓe wowlanno ma ko honɗum bonnuɗon? Non, ɓe wowlaano. Ils n'ont pas dit ça. Mais non, ɓe nanguɓe lan ɗo. Ceux qui m'ont pris là, ceux-là. Ko ɓe wi'ino lan ko wonde si tawi men accaali ɓe waray men. Ɓe ka escadron kadi, même chose ko ɗum ɓe inni mi. Ça, si vous ne le laissez pas, on va vous tuer. Et c'est les mêmes paroles qui ont été répétées à l'escadron là-bas. D'accord. Et c'est au quartier qu'on vous a arrêté pour la première fois. Ko ka quartier ɓe nangi on aranu ne? Oui. Oui. Merci, Monsieur le Président. Le parquet a terminé. La défense. Question. Merci, Monsieur le Président. Honorable assesseur. Monsieur Diallo, oui. Est-ce que vous savez que rien ne justifie que cette photo a été prise au stade du 28 septembre. O, si ɗon anndi hay huunde seeditaa fii o innugol o photo ɗo ko 28 septembre ƴetta. Ɓe ndaari oɗo kadi o. Bon, regardez l'autre là aussi. Oui. Qu'est-ce qui justifie, qu'est-ce qui prouve que cette photo a été prise le 28 septembre 2009 au stade du 28 septembre ? Monsieur Diallo, qu'est-ce qui le justifie ? Ko honno ɗum fii, ko honno waawata seeditaade o photo ɗo ko 28 septembre ƴetta 2009? Voilà, jooni so ndaari Jeune Afrique yaltunooɗo ɗon on, ko non ɓe windi. En plus aussi, o lieu ɗo, e ɓe yimɓe ɗo no gasara no woodi no wonɓe yeeso ɓe waawata identifier haa ɓe tawa way ko lieu on tigi tigi ɗon kono, mais ɗum ɗo ko ɗo waɗi. Mais si vous regardez le Jeune Afrique qui est sorti, et si vous regardez ici, en identifiant les gens là, vous pouvez savoir. Mais ce qui est sûr, ça a été pris ici. Vous savez que le président vous a posé deux questions essentielles. Vous avez dit, dans un premier temps, il vous a demandé à quel endroit cette photo a été prise. Vous avez dit que c'est dehors, sur la terrasse. Innuɗaa ko yeeso terrasse ne. Ka dammugal stade, oui. Oui, là, à la porte, oui. Voilà. Vous dites que, à une autre question du président, vous avez indiqué que vous, vous n'êtes pas rentré à l'intérieur du stade. Innuɗaa an a naataano nder stade. Non, mi naataano ton. Non, oui, je ne suis pas rentré dedans. Ko ɗon pick-up on ari, min naataano. Le pick-up s'est arrêté là-bas. Naataano ka nder terrain, min naataano. Dans le terrain, non, nous ne sommes pas rentrés dedans. Vous confirmez que la photo a été publiée dans le journal Jeune Afrique. Wa, si tawi a jillitike Jeune Afrique, waɗon. Miɗo jogii mo. Oui, je l'ai. Ce journal, je peux vous montrer ? Wo si tawi mo waawi mo hollude journal on. Miɗo jogii mo ɗo. Wo si tawi kanko mo waawi mo hollude journal makko. Si le président le permet. C'est bien ça ? Wo si tawi ko o. Ko o tigi. C'est ça. Merci. Est-ce que vous savez que dans ce journal, il est indiqué, hein, pour commenter la photo, que ce sont les premières arrestations à l'intérieur du stade avant l'arrivée des bérets rouges, à l'intérieur du stade ? Wo ko ɓe attano nangude e nder stade ɗo yo béret rouge arde. Wo ko ɗum ɗon windi to. Qu'est-ce que vous en dites ? Parce que c'est la source. Eyi, ɓe écrit comme ça. Windude non, kono non, min miɗo anndi ɗum ɗo ko waɗi, minen mi naataaka nder stade. C'est vrai, moi je sais que c'est fait, mais moi je suis pas rentré dedans, hein. Cette photo a été prise à l'intérieur, selon le journal. Wo journal on inni ko nder ton photo on ƴetta. Anndi ɓay mi waawata yedde ko journal o windi kon. Mais non ko woni kon, ɓay min ko e hoore a rewi, miɗo anndi ko ɗo waɗi. Je ne sais pas dire ce que le journal a écrit, mais c'est moi, c'est arrivé à moi. Moi, je sais là où la photo a été prise. Donc, vous voyez qu'il y a un problème. Wo problème no woodi. Wano, awa, wano on. Comme quoi ? Mais vous dites que c'est à l'esplanade. Le journal qui constitue la référence indique que c'est à l'intérieur. Ko onon on inni ko ka yeeso stade. Awa journal on on no inni nder ton. No ɗon on si faljere ari, hare ko kamɓe falji, parce que min ko e hoore a rewi. Ah, si y a quelqu'un qui s'est trompé, ça peut être le journal. Mais moi, c'est moi qui suis victime. Donc, il y a un problème, selon nous, sur l'authentification de la photo. C'est pourquoi je vous ai indiqué tout à l'heure que rien ne justifie que... Ko mi waawata wiide ko ɗon o ƴetta, parce que ko Moi, je peux dire que c'est là-bas. Parce que je suis victime. Pourquoi vous avez été interpellé, vous personnellement ? Pourquoi vous avez été interpellé ? Ko fii honɗun ɓe nangi e ma an? No, ɓanni ɓay nden ñande ari fow no yalti, en plus kadi woni ɓe eɓɓi nanngugol yimɓe ɓen. Haray ko ɗum waɗi, parce que sinaa ɗum, ka o, ɓe nanngi mi ɗon, mi sikkataa ɓe non ko nanngayɓe ɓe. Donc, parce que ɓe fof ko ɓuri ɓe civil. Tout le monde était sorti. Ils prenaient des gens, c'est ça. Parce que là où on m'a pris, moi je ne pensais même pas qu'on pouvait arrêter des gens là-bas. Comment vous expliquez que des civils, des hommes en civil, hein, vous interpellent ? Honno wonirta yimɓe ka civil nannga ma? No anndi ɓay himo jogii comme genre laɓi. Tawi hiɓe jogii de, ko ɗum ɗo wayi, tawi ɓe waawataa ɓe dartaade. Mais si tawi no hara ko joganooki arme, hay fus. O wata no men nangirde ni tun. Non, c'est parce que c'est des gens qui détenaient des armes comme des couteaux. On ne pouvait pas les résister, sinon ils ne pouvaient pas nous prendre comme ça. Ils avaient des gens, choses comme ça, là. Ils étaient armés? Har ɓe jogino goɗɗum ne? Eɓe jogii goɗɗum. Oui, ils avaient des choses comme des couteaux. Vous étiez combien à être interpellés? Ko on jelo nangano ton? Bon, telen ɗon si, entre quatre, trois ha quatre amin tanñini. En tout cas, ɗo wona min tun. En tout cas, j'étais pas seul. Vous savez que vous indiquez dans votre PV que à l'esplanade du stade du 28 septembre, vous avez été interpellé par des militaires. Vous le confirmez? Ko soori ɓe nangu ma yeeso ka stade wo, ko ɗum wiiɗa ka PV ma ton. No sooriiɓe, si min sooriiɓe, o, min ne ɗum ko ɓe ɓoni ɓe tenue. Bon, quand je dis militaire, c'est ceux-là qui portent les tenues. Na ɗum soori. Moi, je dis militaire, ça. Ok. Et comment vous expliquez que des agents, parce que vous estimez que ce sont les agents des services spéciaux qui vous ont interpellé, qui se trouvent sur la photo. Comment vous expliquez que ces agents vous interpellent et vous déposent à la brigade, à la gendarmerie de Hamdallaye? Ko ɓay inni ko ɓe ka service spéciaux, ɓe ka photo ɗo, woni ko nangu ma. Ko honno ɓe ɗo nangirta ma, ɓe naɓa ma ka gendarmerie? Ah, parce que anndi ɓe nangi men, oto on kadi heewi. Donc, kadi on men innano destination are kono, ko ɓay men ari haa ɗon, ɓay oto ngi, ɓe artum ɓe droite. Men fof men jippina ɗon, bon, oto on feƴƴi, ɓen non kadi nangi men naati nder ton. Parce que on mari o, ko ɓe hewtano oto on heewi tef. Donc, au moment où on arrivait à ce niveau-là, le véhicule était plein. Donc, ils sont rentrés là-bas, ils nous ont débarqués, et là, ceux-là se sont occupés de nous, et ils ont passé. C'est pas des gendarmes de l'escadron mobile de Hamdallaye? Ko gendarme ɓe escadron mobile Hamdallaye nanguno? Non, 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 ko ɓe ɗo tigi oto ɓe ɗo nawi men non. C'est le véhicule de ceux-là qui nous ont envoyé déposer là-bas. Je vous remercie. Merci, Monsieur le Président, et merci, et Messieurs les assesseurs. Monsieur Diallo. Oui. Est-ce que vous avez bien regardé cette photo? Ko si a ndaari o photo ɗo moƴƴa? Si mi ndaari mo. Si j'ai bien regardé. Ndaari mo moƴƴa kay. J'ai regardé très bien. Alors, est-ce que réellement c'est vous, Monsieur Diallo? Ko si tawi ko an, Monsieur Diallo? O, ko min no laayi pos, ko ɓay tun Allah yejjintinan o doloke, doloke on no wooda, ko tun man seekino, hattan mi adara en doloke on kay, mais réellement ɗum ɗo ko min. On wona. Réellement, c'est moi. Dieu fait que j'ai oublié, parce que là, il se trouve que le pantalon n'existe pas. Mais la chemise, j'aurais pu apporter la chemise, parce que la chemise existe, hein, je pense. On peut critiquer, hein, cette photo-là. O kamɓe haray ɓe, no woodi ko ɓe yewtata ɗon, kamɓe ɓe inna haray na. On no waawi wonde. Mais non min on miɗo anndi, o photo ko min ni, te min, ko min kadi rewi hoore mum, ɗo anndi kadi ko ɗo waɗi. Oui, mais moi je sais que cette photo, c'est moi. Et je suis aussi la victime. Et moi, je comprends bien que c'est pas lui. Ko kanko mo innude ina. Ah, ko kanko. Ça, c'est sûr, c'est une réalité. Oui. C'est une réalité que c'est pas vous. Ko kamɓe ɓe inni hare ko gonga ina. Ah, min kadi min ni ko min. Bon, moi aussi, je dis que c'est moi. Miɗo anndi kadi ko e hoore. La vérité, moi aussi, dis que c'est moi. Voilà. Mon confrère a posé tout à l'heure une question. Vous avez dit que vous avez été arrêté en dehors, alors que Jeune Afrique a dit que c'est à l'intérieur. Parmi les deux versions-là, on peut s'en tenir à quelle version? Ɓay kore jang lanni on. Quelle est la version que nous pouvons s'en tenir? Version. Wo jeune journal on no inni ko nder. Onon hiɗon inni yaasi. Honɗum watten junngo e mum jooni? Haqiiqa on. Haqiiqa on ko rewɗo ɗo yewti kon, parce que ko e hoore a rewi. C'est la victime. Ce que la victime a dit, c'est ce qu'on prend. Parce que c'est moi qui suis victime. D'accord, je continue. Et ce jour-là, vous étiez seul au moment où on procédait à votre arrestation? Ko ɓe nangata ma, Saïd, ko an tun nde ñande? Non, na min tun, mi wowli ɗum naane. Je vous ai dit, j'ai dit ça l'autre fois, j'ai dit, je viens de dire ça, j'étais pas seul. Alors, est-ce que ceux qui vous ont arrêté, vous avez continué avec eux jusqu'à la gendarmerie de Hamdallaye ? Ɓe ɓe nangi on, ko non e maɓɓe yaadi haa gendarmerie Hamdallaye ne? Ɓee ɗoo on, Ceux-là. Hay seyna ɓee ɗoo wonɓe Kafru ɓen ɗoo, mais non ko ɓorniiɓe tenueji maɓɓe, ko kamɓe men yaadi haa Hamdallaye. Hay sina kamɓe ɗoo ɗiɗo. Il se peut que ça ne soit pas ceux qui sont sur la photo là, mais c'est les mêmes corps habillés de cette façon-là qui nous ont déposés là-bas. Ah, mais comment il peut expliquer cela ? Un groupe vous arrête, et peut-être qu'on vous laisse, et un autre groupe qui vont venir vous prendre pour vous envoyer. Comment vous expliquez cela ? Parce que moi, je ne comprends pas, aidez-moi. Ko kanko faamaali groupe goo. Jooni, ɓee ɗoo ɓe nangi lan ɗoo, ɓe tampini lan, ɓe ƴetti men, ɓe buyke men kawre pick-up. Et nous ont... Bon, mi waawataa non jooɗaade, ayna min na mon, ko ɗoo tigi joyti lan, parce que hannde kadi ɓe addi tun ɓe nangi ɓen, ɓe ɗumanno. Ɓen ɗon kadi jokkita woɓɓe goo. Anndi mi waawataa wiide, réellement ko kanko tigi nanngunoo lan, ɓayri o acciti lan, ɓe buyke men, ɓe bugi men tun kawre pick-up. O waawataa jooɗagol ayna on tigi haa inna no wowi kanko. Mais no miɗo anndi ko kamɓe on. C'est sûr que... Ils nous ont pris. Ils nous ont commis, ils nous ont fait des sévices, ils nous ont jetés dedans. D'autres nous ont envoyés. Est-ce que je vais rester à garder ici pour dire qu'effectivement c'est lui-là ou bien c'est lui-là qui m'a pris ? Mais c'est le même corps. Alors, avez-vous fait combien de temps à partir de l'arrestation jusqu'au niveau de la gendarmerie ? Est-ce que c'est directement à la gendarmerie qu'on vous a envoyé ? Ko ɓay ɓe nangi on, ɓurɗon ɗo directement ko ka gendarmerie ɓe naɓi on ne? Ah, ɗon on ko directement ko ɗon ɓe naɓi an, parce que ko ɓe wannoo ka laawol ko nanngugol woɓɓe goo kadi watta ton, awa ton heewa. Donc, ce qu'ils ont fait sur la route, c'était de ramasser d'autres aussi, jusqu'à ce que le véhicule est devenu plein. C'est de là-bas directement à la gendarmerie. Donc, si je comprends bien, à partir, au moment où on vous a arrêté, jusqu'à la gendarmerie, vous n'avez pas pu identifier un seul militaire dans ce groupe-là. Ko ɓe nangi on, ɓuri ɗon haa gendarmerie on mantonooki hay gooto e gendarme ɓe. Non, non, non. Non, non, non. Mi waawaa mantaade. Non, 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 on n'a pas pu identifier. Alors, vous avez fait combien de temps à la gendarmerie ? Combien de temps ? Ko balɗe jelu waɗɗo ka? Des jours, des heures ? Minen ñande mi Je vais revenir sur ce point. Le lendemain matin, j'ai quitté. Donc, étant également à la gendarmerie, vous n'avez pas pu identifier un seul élément. Donc, kadi a waawaali manteede ko? Non, non, non. Non, non, non. Waawaali. Alors, merci, Monsieur le Président, je n'ai terminé pour le moment. Monsieur, à la suite de Maître Keita, je voudrais savoir contre qui vous vous plaignez. Ko kanko hare mo humpa, ko e hoore hombo wullituɗaa ɗo? Hoore ɓe nanguɓe lan ɗo. Ceux qui m'ont pris, ceux-là. Qui ? Hombo? Ah, mi anndaa ene maɓɓe de, mais non, no laaɓi ka photo. Je ne connais pas leur nom, hein. Pourtant, il faut condamner, il faut qu'on condamne. Ɓe ni le ɓe condamné. Na? Ko ɓe ni le ɓe condamné. No gasa no woodi wawɓe identifier de image no haa waawa anndude ko homɓe. Il se trouve, il y aura des gens qui pourront identifier les images là jusqu'à ce qu'on retrouve les gens. Bon, moi, ce qui m'intrigue un peu, c'est par rapport à votre déclaration faite tout à l'heure, selon laquelle vous n'avez pas été arrêté à l'intérieur du stade. Kanko hawni mo, ko yewtira ɗo kon, nanen innuɗa e nan nder stade ɓe nangu ma. Non, il n'a pas été pris dedans. Jarnaalan fenugol ko rewe hoore am. Une question, s'il vous plaît. C'est pas une question. Vous dites être la vraie personne qui est arrêtée et sur la photo. Innuɗa ko an woni ko nanga kadi ko an woni ka photo ɗo, kono e nan nder ton ɓe nangu ma. Eyyi, ko non woniri. C'est ça, c'est pas une question. La pièce produite, Attendez la question. La pièce produite ici dit que c'est à l'intérieur du stade. Kaydi ko ɓe addi ɗo, on kaydi ko inni wo ko e nder ton ɓe nangu ma. Pouvez-vous dire que la pièce là est fausse ? Ko on kaydi ɗon kadi ko fenaande? Ah, non, non, ɗum ɗon day na non, ko min ko yaasi ɗon. En tout cas, c'est pas comme ça. Donc, on peut valablement écarter la pièce. Wo hare ko ɗi on kaydi ɗon, ɓe waawi ittude on kaydi ɗon. Ah, min de ko yaasi ɗo mi nangi. Moi, j'ai été pris dehors. Ce qui permet de dire que les autres pièces qui On arrête là-bas. J'ai été pris dehors. Dehors. Donc la pièce peut être écartée des débats. N'est-ce pas? Ko si tawi ɓe waawi ittude ɗin on kaydi ɗon. Innugol ko ka nder ton ɓe nangu ma. Ii, oui. Parce que na nder ton mi nanga. C'est pas, je n'ai pas été pris dedans. Andi mi naɓa. Ko haa ka ɓe naɓi mi ɗon kadi, ko ɗon, ko ɗum ɗon kadi, ko ɗon. Vous savez, j'ai été transporté. C'est là où, jusque là où on m'a transporté aussi. C'est à partir de là-bas. Monsieur le Président, vous avez compris, je vous prie de tirer toutes les conséquences de loi par rapport à l'évocation de la véritable victime et la pièce produite au débat. J'en ai terminé. Merci, Monsieur le Président, honorables assesseurs. Monsieur Diallo. Oui. Dans votre procès-verbal devant le pool des juges d'instruction, vous aviez promis de mettre à la disposition du pool des documents médicaux que vous détenez. Est-ce que, à date, vous avez ces documents? Wo fendo juge ɓe ɓen landoto ma. A foduno ɓe, innuɗaa adde kaydiiji ko ñawndirɗaa kon. Wo si tawi ɗin kaydiiji hewti ɗo hannde. Non, ko non woniri, mais non mi yejjiti, ah, mais non no woodi. Oui, c'est vrai. Il y a des papiers, mais j'ai oublié ça. Mais no woodi. Il y en a. Où est-ce que vous avez oublié ces papiers? Honto yejjitiɗaa? Sénégal. Au Sénégal. Ah. Depuis tout ce temps, vous n'avez pas eu la possibilité de mettre ces documents à la disposition du pool de juges d'instruction jusqu'à ce qu'il y ait renvoi dans cette affaire. Et mieux que cela, vous comparaissez devant un tribunal criminel sans aucune pièce. O giɓi ɗum ɗon, a heɓaali feere no jonnira ɗum juge ɓe ɓen haa hannde e yeeso tribunal criminel on ɗon ari ɗo, tawi a jogaaki kaydi hay fus. Non, non dey mi heɓaali, mais non mi yejjitu, parce que ɗum ɗon no woodi. Ko, il y a des papiers là, peut-être j'ai oublié. Possibilité hari envoyé ngal hay gooto. Bon, je n'ai pas eu la possibilité de faire envoyer ça par quelqu'un. Alors, est-ce que au moins vos avocats ont eu accès à ces documents, ces prétendus documents? Est-ce que awa ɗin kaydiiji ɗi wiyata fii mon, est-ce que avocat ɓe mum ɓen hendike ɗum bete? Non, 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 ɓe hendaaki de. Ɓe waawi ɗi non hendaade. Mais ils peuvent rentrer en possession, mais ils n'en ont pas maintenant. Depuis 2014, vous n'avez produit aucun document pour attester ce que vous soutenez. Addaali kaydi e fii seeditagol ko ko wonɗaa yewtude ɗo. Ay, e junngo maɓɓe. Bon, de leur main, Mi addaali de kaydi. Je n'ai pas envoyé ça d'abord. Alors, le tribunal en tirera les conséquences. Alors, ensuite, Monsieur Diallo, Oui. Où est-ce qu'on vous a interpellé? Ko honto ɓe nangu ma? Ko Hamdallaye, takko Carrefour Concasseur. Hamdallaye, à côté du Carrefour Concasseur. Donc, vous n'étiez pas au stade. Ko ɗum woni, ina hari a alaa ka stade. Non, mi naɓa ka stade. J'ai été transporté au stade. On vous interpelle à Hamdallaye et on vous conduit au stade. Ɓe nanga on Hamdallaye, ɓe naɓa on ka stade. Oui, oui. Ensuite, Ko non woni. Ensuite, on vous ramène à la gendarmerie, à l'escadron d'Hamdallaye. Ɓe yittito, ɓe adda on ka gendarmerie escadron Hamdallaye. Ah. Oui. Donc, vous dépassez d'abord l'escadron, ensuite on vous ramène, c'est ça? Feƴƴon escadron taw, ara ɓe yittito kadi ɗo. Parce que naɓorɓe men ɓen, kamɓe ko ton ɓe fokkinno. Oui. Ɓe nanguɓe men addi men ɗo, kamɓe ɓe anndaa ɓee ɗaa ko naɓuɓe men ton, men estapi ɗo si ɓee ɗo nangi men. Sûr que ɓe nanguɓe men, ɓe anndaa ko no, kamɓe ɓe anndi ko manifestation men si ɓe nangi men, mais Donc, c'est sûr que ceux qui nous ont déposés à Hamdallaye là-bas, ceux qui nous ont interpellés ici, ils ne savent pas que on a été déposé au stade. Parce que eux, pour eux, ils pensent qu'ils ont affaire avec des manifestants. Ça. Donc, si je comprends bien, ce ne sont pas les mêmes unités qui vous ont interpellé. Sooriiɓe gooto ne. Ah, wona. Non. Lorsqu'on vous a déposé au stade, vous étiez libre de tous vos mouvements? Ko fenɗo ɓe addi on ko stade, ɓe accutuno on? Oh. Non, je n'étais pas libre. Garda ka hoore pick-up ɗon. J'étais gardé dans leur pick-up. Comment est-ce qu'on vous a repris alors? Honno ɓe nangitumo on kadi? Men hari mi waɗano SAP on pick-up ɗon. Ay men tawi fuɗɗaama felleede. Mi yaha ka auto Croix-Rouge. J'avais l'intention d'aller au véhicule de Croix-Rouge. Ko mi dogata ɗon non ɓee ɗoo nangi mi. Au moment où j'ai pris la fuite là, que ceux-là m'ont pris. Monsieur Diallo, vous pouvez dire à ce tribunal que vous n'étiez pas au stade pour des fins de manifestation. Wo si tawi ɗa waawi yewtaade tribunal on an, hinaa fii manifestation naɓuno ma ka stade. Ah, min ko mi tooñaaɗo naɓaa. Non, je suis un accusé qui a été transporté là-bas. Je n'étais pas parti pour manifester. Mais pourquoi on vous a interpellé alors à Hamdallaye ? Ah, mi wowli naane, ko ɓay woni ɓe jogori nanngol yimɓe ɓen. Ko yimɓe ɓen kan no yaasi, ɓe hawri amen ɓe naɓi. J'ai déjà dit ça ici. Ce jour-là, c'était d'interpeller les gens qui étaient dehors. Et les gens étaient dehors. Mais est-ce qu'il sait que dans son procès-verbal, ce n'est pas ce qu'il a dit ? Bon, si tawi ɗa anndi, na ɗum wowluɗaa ka procès-verbal ma ton. Ah, mi anndaa, mi anndi ko ɗum mi wowli, kono woni kadi. Non, non, non. Moi, je sais que ce que j'ai dit, ça s'est passé comme ça. Merci, Monsieur le Président. J'espère que le tribunal en tirera les conséquences. Je crois que la défense est terminée. Merci. Partie civile. Merci, Monsieur le Président. Monsieur Thierno Mamadou Diallo. Oui. J'avoue que vous êtes parmi les rescapés de ce 28 septembre. Non kadi, ɗon anndi haray kon fuutuɓe 28 septembre ne. Ah, ko min fuutiɓe ɗon dey. Oui. Vous avez dit que ce matin du 28 septembre, en partant vers le stade, entre le carrefour Concasseur et Hamdallaye, vous avez été arrêté avec deux autres personnes par des civils. Ay ɗon fokkiti nde ñande, nde 28 septembre. Onon e yimɓe ɗiɗo goo. Ah, min e woɓɓe goo. E woɓɓe goo, ɓe woɓɓe goo nangi on. Nangi men, eey. Oui. Woɓɓe civil. Des civils. Et ces civils vous ont embarqué dans une pick-up. Ɓen civil en naɓi on haa ka pick-up. Eey, ko ɓen embarqué men ka pick-up. C'est ceux-là qui nous ont embarqués dans ce. Alors, je veux savoir, est-ce que ce sont ces civils qui conduisaient la pick-up ou bien ce sont les gendarmes ? O haray mo humpaa kanko, ko ɓen civil ɓe. Non, wonaa civil ɓe ɓen de. Civil ɓen kamɓe ko ɓe jonnoo ɓen ɓe bugi men ton, kamɓe ko ɗon ɓen wayrindiri e maɓɓe. C'est pas eux. Quand ils nous ont déposés là-bas, on les a perdus vue de là-bas. C'est pas eux qui nous ont conduits. Je veux savoir, lorsqu'ils vous ont arrêtés, est-ce que ce sont eux qui ont appelé la gendarmerie pour l'envoi de la pick-up ou bien ils vous ont déposé à la gendarmerie pour que vous soyez embarqués dans la pick-up ? Ene, ɓare mo humpaa ɓe noddu gendarmerie on, ɓay ɓe nangi on, kaa ko kamɓe naɓuno on haa ka. Non, menen ka ɓe nangi men ɗon, woɗɗaa laawol ngol. Yaltugol amen kala wata pick-up ɗen no fewni, ko kamɓe artiri, ɓe dari, ɓe bugi men dow ton. Là où ils nous ont pris, c'est pas tellement loin de la route. Ils n'ont pas appelé. Quand ils nous ont pris, c'est eux qui nous ont envoyés là-bas, ils nous ont jetés dans les pick-up. Donc, il y avait une coordination entre ces civils et la gendarmerie. Oui ou non ? Civil ɓe e gendarme ɓen tawi ɓe yiitiri, aɗa ɓe golludude. Ah, ko ɗum waawi, ko ɗum hakkil waawi hollude. Oui, c'est ce que moi je peux dire. Alors, entre votre arrestation par ces civils et votre embarquement dans la pick-up, il s'est écoulé combien de temps ? Nanngugol on ɗon haa hewta ka pick-up ɗon, ƴawa ɗon, wono sa ɗon waawi ekkude ɗum? Non, ɗum ɗon juutaali. C'était pas long. Wawata wonde ko ɓuri ha 5. Parce que pick-up ƴan hadde feƴƴude. En même temps, le pick-up passait, ça peut pas dépasser même 5 minutes. D'accord. Est-ce que ceux qui vous ont arrêté avant l'embarquement vous ont administré des coups ? Ɓen nanngunooɓe on, ɗo e ɓe jawnu on ɗon, ɓe piino on? Non, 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 ko laɓi kin ɓe tuggunoo ka reedu. Anndaa ko laɓi kon, en tout cas, no arme ko ɓe joginoo. Il y avait l'arme là-bas qu'ils avaient sujet pointé ici. Si men ɗumanni ke ɓe waray. Ils ont menacé, si vous remuez, on vous tue. Donc, on vous a menacé de mort à l'aide d'un couteau. Kampani on ɓe jogii laɓɓe, so memminike ɗon tun ɓe waray on. Ouais. Oui. D'accord. Alors, vous avez dit que c'est devant vous que les tirs ont commencé au stade. Innu ɗon ko yeeso mun fuɗɗa felleede ka stade. Ah, ndey ko min hewti won ɗon seeɗa, min nanii no fella. Ah. Non mi yimɓe no doga, ko en même temps non menen kadi min. Je veux savoir, est-ce que les bérets rouges sont venus à votre présence? O si tawi béret rouge ɓen ko e tawde mun hewti to? Ah, ɗum ɗon dey mi wattaani wili nani, parce que Je n'ai pas, no woni ko maabini ɗum. Ah, je n'ai pas constaté ça parce que j'étais dans des inquiétudes. Est-ce que à partir de l'intérieur de la pick-up, vous pouviez voir les mouvements? E nder ka wonnoɗon ton, tawi ɗon yiide mouvement yimɓe ɓen ne? No ari min non no woodi. Ouais, il y avait des gens. Yimɓe no woodi vraiment ɗum ɗon. Il y avait beaucoup de gens, ça c'est vraiment. D'accord. Arrivé à l'esplanade du stade, est-ce que vous aviez constaté la présence des deux corps? Est-ce que fewndo hewtuɗon ka stade tawi on yiino fureeji ɗiɗi ton? Fureeji ɗiɗi? Non, min on dey mi yi'aali. Moi, je n'ai pas vu. D'accord. Alors, parlons de cette photo qui a circulé dans tous les réseaux sociaux. Jooni mi yewtan fii oo photo ko jindi réseaux sociaux on fow. Bisimilla. Est-ce que ce jour, il avait plu? Nde ñande si tawi ndiyan arno? Ay, si na en fayde ndiyan sammuno. Oui, si je ne me trompe pas. Au moment de votre interpellation, ça pleuvait, non? Fewndo ɓe nangata on, tawi no ndiyan ɗan no arde ne? Bon, en tout cas, mi yejjiti si hiɗan helti e saydi on, kono ɗum ɗo anndi mi sikki tun arno seeɗa. Il y avait la pluie, je ne sais pas si la pluie s'était interrompue ou quoi. En tout cas, c'est en ce moment-là. Si je En regardant la photo en couleur, on se rend compte qu'il pleuvait un peu. Ɗum non woni, si en ndaari oo photo ɗo, tawi ɗan sammude seeɗa. No waawi wonde. Ça peut être. Ah, en tout cas. D'accord. Donc, c'est à l'arrivée de la Croix-Rouge que vous avez tenté de fuir pour aller s'abriter derrière cette Croix-Rouge. Oui, ɓay Croix-Rouge on ari, on faalno ɗon dogude, yawɗon ka Croix-Rouge. Parce que hari mi yi'i woɓɓe no doga naata ton, min kadi yo mi échappe mi yaha ton non. Donc j'ai vu les gens qui couraient pour rentrer là-bas. Moi aussi, j'ai dit de m'échapper, d'aller là-bas. D'accord. Et c'est en ce moment que vous avez été interpellé. On tuma ɓe kadi On tuma ɓe ɗo nangi, oui. Oui. Ɗon ɓe nangi mi. D'accord. Alors, entre l'esplanade du stade du 28 septembre et l'escadron mobile de Hamdallaye, avez-vous reçu des coups de la part des gendarmes? Naɓuɓe ɓen ɓen hakkunde ɓurgol ka stade haa hewtoya Hamdallaye ɗon, si tawi ɓe piino on kadi. Moƴƴo kay ɗum non. Très bien. Ari ko golle maɓɓe non. Ça, c'est leur travail, ça. C'était leur boulot. Golle maɓɓe ɗen. Oui. D'accord. Et arrivé à l'intérieur de l'escadron, Ɓay on hewti ka escadron kadi. Avant d'entrer au violon, Ɓay ɓe naɓi on ka kaso to. Est-ce que vous aviez subi des tortures? Ɗon kadi ɓe lettuno on. Ko ɗon goɗɗo lapinmi finkaari ka howru. C'est là-bas où quelqu'un m'a donné ici au niveau du genou un coup de crosse. Min naatde mum, min heɓuno pille ɗumani. Quand nous sommes rentrés là-bas, on a eu des bastonnades aussi. Il y avait plusieurs gendarmes à l'intérieur? Ko gendarme ɓe buy wonno. No arno heewi. C'était plein. Qui était le commandant de cette brigade à l'époque? Ko hombo wonno commandant ton hari? Non, mi anndaa. Non, je sais pas. Vous n'avez pas cherché à savoir? A tefaano fii anndugol. Ah, ɓay mi yalti woni kadi on tigi heɓi nde satteende après ɗum non. Hari on tigi ko maapini ɗum kono woɗɗitora leydi ndi taw. Donc, quand je suis sorti là-bas aussi, et j'ai eu des malheurs comme ça là, comment j'allais m'éloigner du pays, c'est ce qui était mon problème. D'accord. J'interpelle le ministère public pour savoir qui était le commandant de cette brigade à l'époque. Alors, tout de suite, de l'autre côté, on a failli dire que ce n'est pas vous qui êtes sur la photo ou que ce n'est pas à l'esplanade du stade que vous avez été arrêté. Alors, entre vous qui avez été interpellé et le journal qui n'a fait que rapporter des renseignements que les journalistes ont eus certainement sur le terrain ou à travers leurs collègues. Qui sait mieux l'endroit où vous avez été arrêté? Mi nanii gaɗa ton ɓe inna ko non, hinaa an woni ka foto ɗoo, maa ɗun hinaa nder ton, naa yaasi nanngaɗaa, ɓay journal on no wi'i ko nder ton ɓe nanngu maa. Hakkunde journal on, no gasa ɓen humpitooɓe ko ɲalli, haray ɓe nanu, maa ɗun goreeɓe maɓɓe ɓen holla ɓe. Hakkunde ko ɓe yewti kon e ko yewtuɗaa ɗon kon, ko honɗun ƴettetee haqiiqa? Haqiiqa on ko ko rewɗaa ɗon mun o yewti kon. C'est la victime qui, ce que la victime a dit, c'est ce qu'on prend en considération. D'accord. Alors, Monsieur Diallo, pourquoi vous avez fui la Guinée pour aller au Sénégal ? Ko fii honɗun doguɗon la Guinée, yahuɗon Sénégal? Ah, fii hisingol hoore an. C'était pour sauver l'âme. Est-ce que c'est parce que vous étiez menacé de mort en raison du fait que votre photo a circulé dans les réseaux sociaux ? Ah, ko ɗun. Fotooji ɗin jindi, hari on huɗi jooni? Ah, parce que mi yi'i ko mi yi'i no feƴƴi ɗoo kon, mi anndi hannde kadi ɓen ɗo ɓe hulataa warugol goɗɗo. Ce que j'ai vu, ce qui s'est passé là, les gens là, ils n'allaient pas hésiter de tuer quelqu'un, hein. Est-ce que ces deux gendarmes qui vous saisissaient ne pouvaient pas représenter une menace de mort pour vous si vous restiez en Guinée ? Ɓee gendarme ɓe ɗiɗo jogitiiɓe on ɗoo, si on wonno ɗoo, ɗun ɗon waaway wonde sabu ɓe wara on la Guinée ɗoo, ne? Ah, min de hakkille an nden no okki. Ah, oui, moi, dans mon esprit, c'est ça. Je vous remercie, Monsieur le Président. Merci, Monsieur le Président. Monsieur Diallo. Oui. Est-ce que vous avez pris le temps de bien regarder la photo là ? Ko si tawi on ndaari oo foto ɗoo moƴƴa? Bon, mi ndaari mo. Mi ndaari seeɗa, parce que mi anndi ko mi rewda e mum. J'ai regardé un peu. Je sais que je suis la victime. D'accord, d'accord. Monsieur Diallo, le gendarme qui est derrière vous sur la photo ressemble à qui ? O gendarme jo wonɗo ɓaawo mun ɗoo, foto ɗoo, mo nanndita e hombo? Regardez très bien la photo. Ko yo ndaaru mo moƴƴa. Non, mi waawataa wi'ude mo nanndi e kaarijo, parce que alaa goɗɗo mo mi anndi mo mi nanndintinta mo. Bon, je ne peux pas dire qu'il ressemble à quelqu'un. Il n'y a pas quelqu'un que je connais avec lequel il ressemblait. Je ne connais pas ça. D'accord. Pour vous alors, qui est responsable de ces massacres ? Non, haray ko hombe, ko hombo woni sombo ɗum ɗon? Ko hooreejo maɓɓe on. C'est leur chef. Leur chef a un nom, je pense. Ko hooreejo maɓɓe no mari innde koy. Bon, ko laamino leydi on woni hooreejo mum. Celui qui commandait le pays. Il n'a toujours pas répondu à ma question. Ah, jooni, hay jooni a jaabaaki koy. Ko président o woni ɗum, parce que ko ɓe waɗaade sina e hoore yamiroore laamiiɗo ɓe on. Non, c'est le président. Moi, je pense que c'est avec l'ordre reçu qu'ils ont fait ça. Le président a un nom. Wo lanɗo on no mari innde. Ko Moussa Dadis Camara. Moussa Dadis Camara. Je vous remercie, Monsieur le Président. Merci bien, Monsieur le Président. Et Monsieur Diallo, Oui. Je veux savoir, là où on vous a arrêté, vous étiez avec un groupe armé, un groupe qui était muni d'armes blanches, ou bien de fusils de guerre ? Ka ɓe nangi on ɗon, tawi ɗon wondi e finka maa ɗum laɗɗe, ko honɗum jogunoɗon? Homɓe menen? Ah, nous? Ah ouais. On n'avait rien. Ƴawti mbuuɗi gonno ka jiifan e téléphone an o. À part de l'argent que j'avais en poche et le téléphone. Donc, ceux qui vous ont arrêté ne voulaient pas voir des gens regroupés. Ah, ko ɗum ɗon hari ɓe faalaaka nde ñande ɓe yi'a yimɓe no mooɓondiri. Bon, no waawa wonde, mais min hari ko e passage wonmi, parce que mi Bon, moi, j'étais de passage aussi, hein. Ɗum ɓay hari yimɓe no ɗuuɗi. C'est parce que comme il y avait le monde quand même, mais moi j'étais de passage. Vous, vous étiez de passage. Mais dans le véhicule, une fois dans le pick-up, est-ce qu'on vous a posé des questions, bien on vous a dit pourquoi on vous a arrêté ? Ɓay ɓe nangi on ka pick-up, ɓe waɗuno on lande ko fii, ɓe holluno on kadi ko fii honɗum ɓe nangiri on? Non. Non. Ɓe landaaki. Ils n'ont pas demandé ça. Et à la gendarmerie, lorsqu'on vous a déposé à l'escadron de Hamdallaye, on vous a soumis à des interrogatoires ? Ɓay ɓe addi on escadron gendarmerie, ɓe waɗuno on lande ton ne? Oh, oh. Non. Et pendant tout le temps que vous avez fait là-bas, on vous a pas interrogé. Ko tan on ko waɗɗon ɗon ko fof on waɗaaka lande to. Ah, ɓe landaaki men. Non, on n'a pas demandé. Et lorsque vos parents sont venus payer de l'argent, on vous a libéré. Ɓay yimɓe mum ɓen ari yoɓi mbuuɗi ɓe acciti on. Ah. Oui. Est-ce que cela ne signifie pas que vous n'avez rien fait ? Vous avez été arrêté arbitrairement. Est-ce que ɗum fira, are ɗum ɗon no firi on waɗa fus, on nangira ni tun? Ah, ɗum non ko non woniri. C'est comme ça. Mi tooñaari, naɓaa ka mi yehi ɗon, mi tampina. J'ai été accusé, j'ai subi des sévices pour ça aussi. Merci bien, monsieur Diallo. Merci, Monsieur le Président et honorable assesseur. Monsieur Diallo, Naam. Au cours du trajet, étant dans le pick-up avec ces gendarmes, est-ce que vous les avez entendus communiquer entre eux ? Fewndo ɓe nangi on, fewndo ɓe naɓata on, gendarme ɓen si tawi on nanno ɓe yewtida ton. Mo entre maɓɓe, bon, hay si mi nanii ɓe haala, haray mi waɗaali attention hay ko ɓe woni yewde. Entre eux, même si j'avais appris ce qu'ils disaient, je n'ai pas fait attention. Est-ce qu'ils communiquaient avec l'extérieur, par exemple par téléphone ? Est-ce que kamɓe e luttuɓe ɓen, har ɓe alaa yewtude ni e téléphone? Non, ɗum non mi faamaali. Non, je n'ai pas compris ça. D'accord. Alors, arrivé au stade, donc à la descente du pick-up au stade, qu'est-ce qui vous a impressionné tout de suite ? Ɓay on hewti ka stade, ɓe darni pick-up on, ɓe tippike, ko honɗum yi'uɗaa ɗon ka stade ton nde ñande? Non, on tumaari yimɓe no circule, yimɓe no woodi, no sooƴa, kono ko fuɗɗi fellude. Tawi hannde kadi, hannde si kural aati, hannde an a jogaa ko fellira, haray ko waɗɗoto ma ko ɗaɓɓugol no laawra. Kono ɓe yo men échappe ka pick-up. Au moment où on venait, les gens circulaient, les gens étaient en mouvement, mais lorsqu'ils ont commencé à tirer, vous savez, quand on tire, chacun se cherche. Vous, si vous n'êtes pas armé, vous. Bien, donc ça tirait en votre présence. Tawnde mum fella non. Ah, mi nanno en no fella. Oui, j'ai entendu des tirs. Vous avez vu des gendarmes en train de tirer ? Mo yi'uno gendarme ɓen no Mi remarquaali. Non, je n'ai pas remarqué ça. D'accord. Alors, à propos de la photo autour de laquelle on veut entretenir l'amalgame, est-ce qu'il vous a été dit que le journal a rapporté que cette photo a été prise dans une autre ville ? O journal ɗo ɓe innuno ɗo, o photo ɗo ko e saare goo ƴettano. On waawi wonde ko winndo o winndi, kono no rewɗaa ɗon kadi no anndi ko honto rewɗaa. Celui qui a écrit, il a écrit, mais la victime, lui, sait. Est-ce qu'il vous a été dit que le journal qui a rapporté, qui a donc fait ce rapport-là, a dit que cette photo aurait été prise dans un endroit autre que le stade ? O journal on, si tawi journal on no wi'i o photo ɗo, ko nokku goo ƴetta, kono hinaa ka stade. On min ɗen ngal journal on, hari mi yi'aali ngal, kono non na. Moi, je n'avais pas vu le journal là. Mi ɗani ko ɗum ɗo waɗi. Moi, je sais que ça s'est passé ici. Bien. Dans ce qui vous a été lu tout à l'heure par l'un des conseils du colonel Tiegboro, il ressort de la lecture que selon le journal, cette photo aurait été prise dans le stade. Donc, faisant état des premières arrestations. Avocat ɓe colonel men no wi'i, o photo ɗo, ko e nder stade ƴetta. Ko ɓe woni attinooɓe nanngeede ka nder stade. Non, ko ɗum mi wi'inaani. Anndi ko non ɓe wi'iri kamɓe. Kono non min on miɗo anndi. Min tanaa min atta nannge, walla naa min atta nannge. Mais ɗum ɗo ko ɗo waɗi ka dammugal sa ɗo waɗi. Non, ils ont dit comme ça. Moi, je ne vais pas dire que j'ai été le premier, le premier à être pris ou pas. En tout cas, moi, c'est devant le stade là-bas que j'ai été pris. Ce que je voudrais que vous compreniez, c'est que ce journal parle du stade. O journal dit que cette photo a été prise au stade. Maintenant, dans le stade, autour du stade, sous le stade, sur le stade, ce journal parle du stade du 28 O journal kadi ko wi ko stade. Première arrestation. Innaali ko nder, innaali ko ɓaawo, ko stade wi. Journal on ko ɗum wi. Ah, jooni journal on ko ɗum e min kadi ko mi wi kon ko, ko mi rewɗa kon, ko ɗon ka dammugal stade. Ouais, moi-même, je confirme que c'est devant la porte du stade. Est-ce que vous savez que les journalistes ne font que relayer des informations? Ɗon anndi journaliste ɓe ɓen, humpitooɓe ko ñalli ɓen, ko ɓe yii kon maa ɗum ko ɓe woolanaa kon, ko ɗum non ɓe woni winndude. Eyi, jooni ɗum non no miɗo hooli ko non woniri. Kono non min kadi ko mi rewɗa kon, ɓuri wonde clair e kamɓe ko ɓe wi'i kon. Ce que c'est vrai, ce qu'on les a dit et ce qu'ils relatent, c'est ce qu'ils écrivent. Mais je suis, ce qui est sûr, c'est moi qui suis victime là. Moi, je sais ce que je suis et à quel moment. Je vous remercie, Monsieur le Président. Merci, Monsieur le Président. Thierno Mamadou Diallo, je présente ma compassion. J'ai juste deux ou trois questions et certainement autour de la photo éponyme. Savez-vous que votre photo constitue les témoignages directs des atrocités commises au stade? O si tawi ɗo anndi o photo mon no seediti lette ko ɓe waɗi kon yimɓe ɓen ka stade, ɗum ko photo on no seediti ɗo. Non, non, no seediti, oui, no hooli lette waɗi mum. Oui, ça montre qu'il y a eu des sévices là-bas. Et également, c'est elle qui vous a valu tous les harcèlements, les menaces que vous avez subis, au point que l'un des pères, disons, de la lutte pour les droits humains en Guinée, Docteur Thierno Madou Sow, vous a suggéré de vous cacher et d'éteindre votre téléphone. O photo woni ko yeeyi on, holliti on aduna Allah on fow, e ɓaawo ko heɓuɗon ɗon kadi, ko ɗum Thierno Madou Sow inni, si tawi ɗon waawi, yo ngaccutu leydi ndin taw. Fii hisingol on. Tañini ko no waɗi. Oui, c'est ça, je sais que c'est ça. Savez-vous également dit d'effacer les preuves relève de la même stratégie qui a servi à planifier ces crimes contre l'humanité. Ɗa anndi hare montugol wono batte bonnere ko ɓe waɗi kon. Ko ɗum non woni fayda e yawgol kadi waɗa ko boni kon fayda no jogondiri. Si tawi on wonino ɗon fii montugol batte ɗen, ɗum ɗon no waawno wonde heɓon masilo kadi. Ay, ko ɗum non de waɗi si on tigi yaltunoo ɗon. C'est pour cela que j'ai quitté ici, c'est pour me faire sauver l'âme. Est-ce que vous ne fondez pas espoir qu'avec le jugement qui sera rendu, les menaces vont cesser, vous aurez la sécurité et la justice dans votre propre pays? Est-ce que ɗum haray ɗe hooli ɗo? E ɓaawo nde ƴawoore ɗo haray ɗen wono ko ɓe kamɓannoo on kon e piiji ko buy ko fawnoo ɗon kon haray on ɗum ɗon fof ɓe yewtane on ɗum ɗon fof ɗo. Ɗo fewndo ɗo soy wano on tigi wakkilke iwgol ton ara nooto ɗum ɗo, ko tawde tañinike jooni sécurité no woodi. Si vous voyez que j'ai eu le courage pour venir jusque-là, je pense maintenant que nous sommes en sécurité maintenant. Encore une fois, merci pour votre témoignage et merci, Monsieur le Président. Merci, Monsieur le Président. Ok. Monsieur Diallo, Naam. Entre, on vous a demandé ici de justifier que c'est votre personne qui a été malmenée et frappée et torturée. Mais vous savez qu'au stade, on a égorgé des gens, on a violé des femmes, on a assassiné impunément des gens. Est-ce qu'aujourd'hui, c'est à vous de justifier que vous avez été sérieusement molesté au point de vous enfuir de ce pays? O, ɓe inni ka photo on ɗo, wo ko on seeditu ko onon ni, onon letta ɗo, hare lette ɗen ko ɗo waɗi. Kay ɗon anndi yimɓe hirsaama ɗon, yimɓe piyaama ɗon, yimɓe mooɗi ɓe yani e rewɓe ɓen fow. Est-ce que hare ko onon waawata seeditude ɗum ɗon, ɗum ɗon fow? Ah, min ko ko rewi e hoore an ko mi waawata seeditude. Ce que moi j'ai suivi, c'est ce que j'ai expliqué. Ko ɗum maabinmi on ɗum. Et c'est en ce moment-là, c'est ça mes inquiétudes. Monsieur Diallo, en 2009, il n'y avait pas de réseau social qui fonctionnait véritablement. C'est peut-être la chance que vous avez eue de pouvoir sauver votre vie. On nden ñande hari 2009, tawi réseau social, tawi fewndo alaa, ko ɗum ɗo walli on haa yaltuɗon ɗo. On no waawi wonde. Ça peut être, oui. Allah subhanahu wa ta'ala kadi, ko ɗum woni ko hoddere non tigi. Donc, Allah subhanahu wa ta'ala aussi l'a voulu comme ça, hein. Combien de vos proches, quand les images ont commencé à circuler, combien de vos proches vous ont reconnu sur la dite image ? Si vous avez des souvenirs de cela, Monsieur Diallo. Ɓe ɓay o image fuɗɗike jindude, ko yimɓe jelo ɓe annduɗon noddi on, woldi on fii ɗum? Non, mi wataa kontude. Je ne peux pas compter ça. Ah bon ? Il y a plusieurs personnes qui vous voient formellement sur l'image. Non, ɓay yo mi suuɗo walla yo mi yaltu. Ah, d'autres disaient il faut se cacher, d'autres disaient il faut quitter. Monsieur Diallo, pendant combien de temps vous avez vécu hors de la Guinée ? Ko lebbi maa ɗum duuɓi jelu gibi yaltuɗaa ɗo suuɗiɗaa Lagine? Ah, ɗo fayde gila ɗum ɗo waɗi kam mi yaltuno ɗo nani on tigi no suuɗi Sénégal. Ah, depuis que ça s'est fait, j'ai quitté ici, je suis caché au Sénégal, hein. Est-ce que cela est juste que ce soit vous qui vous cachiez ? Est-ce que ɗum ɗon no wonira non, hari no hawrira non, ko onon suuɗotoo kadi? Mi faamaali. Wo si tawi ko non moƴƴiri, ko tawi onon heɓuɗo masiibo on, ko onon suuɗotoo kadi. Est-ce que ɗum hareno ko goonga non? Ah, tawi ko be mi warra non. Bon, j'étais obligé de le faire comme ça. Je vais reformuler ma question, Monsieur Diallo. Entre ceux qui ont commis ces crimes, ceux qui ont perpétré ces assassinats, ceux qui ont mis vos vies en danger, qui devrait se cacher ? Hakkunde ɓe waɗuɓe masiibo, masimɓe on, masimbinɗo e on, e onon, hakkunde maɓɓe, ko hombo duwanoo suuɗaade? No fewndo ka fewndinoo ɗon. Ah, tawi ko min duwanoo suuɗaade, parce que ko kamɓe Au moment où ça s'est passé, masimbinde on tigi. C'est moi qui devrais se cacher, vu la situation actuelle. Vous deviez vous cacher malgré que vous aviez la loi et le droit de votre côté. Fii kala hare sariya on no yamiri, hare ko onon tooñaa, ko onon suuɗotoo kadi. Ah, on tuma nde ari ko non holliri. Oui, en ce moment-là, c'était comme ça. Parce que c'était l'impunité et la loi du plus fort, hein, c'est ça ? Ɗum woni hari sariya alaa. Ah, ko ɗum. Ah, so E si no wooduno, ko wanno nde ñande ko wattano. Non, s'il y avait la loi ce jour-là, ce qui s'est passé là, ça n'allait pas se faire. Monsieur Diallo, on vous a aussi posé avec insistance la question de savoir pourquoi on vous a interpellé ce jour. O ɓe kadi landike on fii honɗum ɓe nangiri on nde ñande. To anndi nden ñande hari min ni kamɓe ɓe senndirta bonnuɗo e mo bonna, parce que sinaa ɗum ɓe nangata an lan. Et ils ne font pas la différence entre celui qui a gâté un malfrat ou celui qui est librement, qui se promène librement. Mais pourquoi vous avoir amené sur l'esplanade après ? C'est-à-dire qu'on vous a interpellé dans un endroit qui est éloigné du stade. Pourquoi ils vous ont amené dans un endroit où ça tirait pour mettre vous-même votre vie en danger ? No ɓe nangirtama, ɓe nangama ka woɗɗi ɗon, ɓe addama haa ka stade, tawata ka ɓe fellata yimɓe, ɓe hay wonki ma kin no waawno luttude e ɗum ɗo. Ah, ɗum mi anndaa honno ɓe naɓiri mi ton de. Moi, je sais pas pourquoi ils m'ont envoyé. Ko honno ɓe naɓiri mi ton. Bon, Monsieur Diallo, je pense que c'était un jeu d'enfant pour eux de voir la peur dans vos yeux et de vous considérer comme, enfin, je dirais pas comme un robot, mais comme une poupée, quoi, parce que eux, c'était leur terrain de jeu. Hari ko hulɓingol on, hulon, ɓay ko ɗum ɗon woni golle maɓɓe, ɓe hulɓinira on, ɓe ƴettira ton, ono paykun ni ɓe jindinta. Ah, no e wonde. Ça peut être. Ah, ko golle maɓɓe waɗi. Ils ont fait leur travail comme ça. Monsieur Diallo, est-ce que vous méritiez cette violence gratuite ce jour-là ? Est-ce que ko ko ɓe waɗi on, ɓe duwano on waɗde? Non, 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 non. Non. Kay haanaa ka ɗum ɗo waɗinira e leydi wootiri yimɓe hawtuɓe. Ce n'est pas possible dans un pays où il y a une nation où les gens sont unis, ça ne devait pas se passer comme ça. Monsieur Diallo, quelles sont les conséquences de ces événements-là sur votre vie, vu que vous avez quitté la Guinée pendant des années ? Quelles sont les conséquences directes et indirectes dans votre vie ? Ɗum ɗon hare no bonni on piiji buy, ɓay iwɗon Lagine ɗo yawɗon, ko honɗum ɗum ɗon woni ko bonni on e ngurndan ɗan? No bonni piiji buy, parce que on tigi no yiɗuno wongol ka mum, golla ɗo wonda e ɓeynguure mum nden. Bon, on tigi tawi wata hannde kadi gérde ɓeynguure mum koye jogii ɗo koye, anndi ɗum no C'était un plaisir pour moi de rester ici, travailler, rester avec ma famille. Le fait que j'ai quitté, je n'ai pas pu gérer d'autres biens. Donc, vraiment, ça a gâté beaucoup de choses. Vous exerciez quel métier et est-ce que vous avez pu exercer le même métier dans le pays où vous vivez ? Hari ko golle goo jokkunoɗaa ton, est-ce que ko ɗen golle kadi a waawno jokkintinde ɗen golle ɗon ka yawnoɗaa ton? Way mi yawno, mi jokkiti ɗen golle ɗon kadi. Ouais, je suis parti, j'ai repris le même travail là-bas. Merci, Monsieur le Président. Je n'ai plus d'autres questions. Merci, Monsieur le Président. Monsieur Diallo. Oui. Il y a une inquiétude qu'il faut effacer au niveau de la défense. O jooni haray goɗɗo jibi-jibi no ka hakkille maɓɓe ɗoo, ko kamɓe ɓe faalaa montude. L'inquiétude porte sur votre arrestation et l'inquiétude porte sur la photo. No nangira ɗon non e photo on. Awa, non, non. Bien. L'endroit où vous avez été arrêté, qu'est-ce que vous étiez en train de faire? Ɓe nangi on ɗon, honɗum wonnoɗon waɗde? Mi wowli naane, fus mi alaano waɗde. Mi waɗi mi feƴƴay mi yaha ka suudu a woni, ka mi loosi ɗo. Passage pour aller là où je loge. Vous étiez seul, vous étiez en groupe, vous marchiez vers où? Bon, ka ɓe nangi men ɗon, yimɓe no heewi ɗon tef. Menen ɗon hari men ƴetti endroit naatugol fii yaarugol dow ton. Ka ɓe nangi, naa min tun ɓe nangi ɗon kadi. Ils n'ont pas. Men wonaa e nder foule kadi wonnooɓe yahude manifestation ɓe nangi min. Nous sommes là où on était, il y avait des gens là-bas. C'était pas une foule qui allait pour les manifestations. Moi, je n'étais pas seul là-bas, mais moi, je rentrais chez moi. La défense pense que vous étiez un bandit, vous étiez en train de défoncer une porte quelque part et que, voilà, des civils viennent vous arrêter. Ko défense on no inni haray on bandit, haray ɗon bonnude baafal nokku goo, civil ɓe ɓe ngari nangi on. Way kamɓe ko ɗum ɓe wi'i, mais naa no woniri. Non, s'ils ont pensé comme ça, c'est pas comme ça. Bien. Ces personnes qui étaient en civil, est-ce qu'ils détenaient, ces personnes détenaient des armes quelconques, que ce soit couteau, fusil? Ɓen civil ɓe nangunoo ɓen, ɓe joginoo ko masimbinta finkaari maa ɗum laɓi façon o. Ah, min dey ko mi yi'i kon ko laɓi, no waawi laɓi, ah, ouais, c'est comme des couteaux, ils avaient des couteaux. Ko ɗum ɗon mi yi'i, ay, c'est ko ɗum ko, mais ko ɗum mi yi'i. Bien. Ces personnes qui vous ont arrêté vous ont conduit vers quel corps? Ɓay ɓe nangi on, ɓe naɓi on e corps hombo, gendarme, police, honɗum façon e? Bon, ko ɗum ɗo woni, fayda mi sendira si ko gendarme ko, mais en tout cas ɗo ko pick-up sooriiɓe abiiɓe comme genre ɗe tuuɗe ɓee ɗo watti. Bon, c'est comme, je ne peux pas la différence, mais c'est les mêmes pick-up, les gens, ils étaient habillés de cette manière-là. Kono na dolokoy koy quoi, mais tuuɓe ɗen. En tout, tenue on fof ara ko non wayi. Ouais, si c'est pas les chemises, vous voyez les pantalons là, c'était la même chose. Ça, c'est une preuve que l'infiltration dont on parle ce jour au milieu des manifestants a été prouvée par vous, n'est-ce pas? Ɗum ɗon woni seeditugol woɓɓe no ɓornunoo civil nde ñande ɓe ukkitii ɓe e hakkunde manifestant ɓe ɓen. Ko ɗum woni haqiiqa an tigi. Wa min dey ko ɗum mi confirmata, parce que ko ɗum mi yi'i, ko ɗum rewi hoore an kadi, parce que mi C'est parce que j'ai été victime. Il y avait effectivement des personnes qui étaient des gendarmes, des militaires, voire des policiers, mais qui étaient ce jour habillés en civil. Ko nde ñande ministère no woodi, police no woodi, gendarme, ko nde ñande ar ko civil ɓe ɓornuno. Ah, no waawi wonde, en tout cas, mi anndaa ko honɗum ɓe. En tout cas, ɓe non, min ko ari ko civil waɗi. Bien. Alors, lorsque vous avez été conduit dans le pick-up, est-ce que le pick-up était plein ou bien vous étiez deux seulement dedans? Ɓen ɗo ɓe naɓma ka pick-up, hari pick-up no heewi ka ko on ɗiɗo petto? Ɓe addi men nanngude hari heewa. Taw ko men quelques personnes, mi anndaa ko trois, quatre, en tout cas, min ɗuuɗa. Ɓen ko non men yaari. Haa min hewtoyi ka dammugal sa ɓe nanngitaali goɗɗo. Donc, quand ils ont pris, c'était pas plein. On était trois ou quatre comme ça là, jusqu'à ce que nous sommes arrivés à la devanture du stade. Donc, à la devanture du stade, l'objectif était de remplir et de vous amener là où ils vous ont amené, n'est-ce pas? Ko ɗum woni, ɓe faalno hebbinde oto on, ɓe naɓa on ka ɓe naɓi on ɗon. Ah non, mi anndaa. Oui, ça, je sais. Bien. Qu'est-ce qui vous a motivé à votre tentative d'échapper à leurs griffes? Qu'est-ce qui vous a motivé ce jour-là? Vous étiez déjà dans le pick-up, mais vous avez tenté de fuir pour aller vers la Croix-Rouge ? C'était pourquoi ? Fii honɗun nden ñande, ko honɗun arno e ɓernde maa ɓay hari on nanngaama, on waɗaama ka pick-up, eɓɓuɗaa dogugol yaha ka Croix-Rouge? Ah, ko fii sowugol hoore am, parce que ɓay mi nani no fella, hannde kadi. Bon, quand il y a eu des tirs, c'était pour me sauver, parce que quand il y a eu des tirs. Bien. Lorsque l'on regarde cette photo, on l'a téléchargée en original dans nos téléphones. On se rend compte que vous faites deux. Et ceux qui vous ont arrêté et vous-même, vous faites deux au stade. Wo si a ndaari oo photo ɗoo, si a télécharge mo, a taway Et en direction stade o. Raɗuɓe on ɓen kadi, kamɓe kadi ɓe huccuno stade o. Et en direction vers la route Donka, n'est-ce pas ? Tawi ɗon fewti tellen Donka ni ne. E hannde hari pick-up ɗum ɗo Croix-Rouge on, mo dari mo fewti telen ardugol Hamdallahi on ga. Non. On jooni menen men iri ko dammugal e saɓɓi ɗo dogude argol ka pick-up, ani ɗon mi hucca e stade on. Donc, la pick-up faisait dos comme ça, il faisait direction de Hamdallahi. Quand nous, on a quitté de l'autre côté, c'est possible que nous, nous faisons dos au stade. Bien. La première impression, alors, pour celui qui voit cette photo en première position, est-ce que cette personne est arrêtée à l'intérieur du stade ou à l'extérieur du stade ? Qu'est-ce qu'on peut avoir comme impression ? Kala yiiɗo oo photo aran, est-ce que omo waawi innude oo ɗoo ko e nder stade nanngaa kaa ko ɓaawo stade? E so tawi ko annduɗo ka e stade, Celui qui connaît le stade, o annday ɗo ko yaasi woni. So tawi noon on tigi anndaa, ko e nder, ko nder stade. La personne, celui qui connaît le stade dira que la personne est dehors. Bien. Sauf celui qui ne connaît pas. La photo originale montre effectivement que le sol est mouillé. Ko photo on no holli tigi, photo original on, leydi ndin ari ɓuuɓi seeɗa. Way no waawi wonde ko sikki ɗum nde ñande ndiyan, ouais, sammuno seeɗa. Bien. Yejjitiɗa. Est-ce que c'est vous qui avez dit au photographe là de tirer cette photo ? Ko si tawi ko an inni o photographe de yo tire o photo ɗo? Mi hay, mi anndaa e photographe no takko an sakko. Je ne savais même pas s'il y avait un photographe à côté de moi. Donc, vous êtes une chance de prouver, avant même que vous ne soyez à la barre ici, que vous avez été violenté, vous avez été battu, arrêté au stade, n'est-ce pas ? Allah holliima ɗum ɗon, an a mali, a heɓii ɗo photo ɗo, a hewtude ɗo. Photo no firi moɗi, a waɗaama lette. Ah, moƴƴa non. Oui, très bien. Bien. Lorsqu'on vous a arrêté pour la seconde fois, vous étiez au nombre de combien dans le pick-up en direction de l'escadron d'Hamdallahi ? Ɓay ɓe nangi mum, ɓe nangu ma ka ɗimmum ɗo, ko on jelo wonno ka pick-up fii telle hammirɗon ka Hamdallahi? Ah, en tout cas, ko min iwata ka dammugal stade ɗon yaarugol to, ari o min ɗuuɗa, mais ko min hewtota ari ngo, ari o heewi tew. Au moment où on faisait le départ, on n'était pas nombreux, mais avant d'arriver, c'était plein. Bien. Quelle est la nature des tortures qui sévissaient là-bas, au niveau de l'escadron ? La nature des tortures. Vous, par exemple, qu'est-ce que vous avez subi comme nature de torture ? Façon e honɗum e lette ɓe watta, wano an, ko honno ɓe lettirno ma? Donc, piigol wano lappirno lan finkaari ndin, Jooni dampugol men yenna, ko si waɗa en lette. Comme celui qui m'a donné le coup de crosse, nous battre, nous donner des coups de pied, insulter. Il y avait des cris à l'intérieur de l'escadron, d'autres personnes ? Hara no sonkeede nder ton woɓɓe goo. Nder ton ka. Ah, so soojo goo, hara nder ton. Ka nder kaso, hari dey naatɗo to wayde ko deƴƴugol nani. Parce que hari ɓe bugi koma ton. En rentrant dans le violon, on se tait, parce qu'on vous jette dedans. Oui, une fois dedans, il y a des tortures. Est-ce que cela n'amène pas des gens à crier ? Fii ka, ko ɓe wonnoo e leydi, yimɓe ɓen tortir ton, est-ce que ɗum ɗon hari yimɓe ɓen sonkata ton? Non, sonkay de si ɓe waɗde torture mum. Parce que anndi ɓe arno tan ɓe yo ɓe yalti men, menen nanngaaɓe nden ñande ɓen. Ɓe naɓi men dow, après ɓe jippini men kadi. Mais ɗum ɓe waɗno men tortura, ɓe jippini men kadi. On woɓɓe ni ari ɓe accitay mo, woɓɓe ni non, non, ɓe naɓay men nokku goo, mais à la fin ɓe naati men nder ɗon kadi. Donc, il est arrivé même un jour, nous qui avons été pris, on nous a fait sortir, on nous a fait monter en haut là-bas, vers descendre. D'autres disaient qu'on allait nous envoyer, d'autres disaient non, non, qu'on allait rester là-bas. Mais on a subi beaucoup de tortures quand même. Bien. Vos déclarations prouvent que les services spéciaux n'avaient pas que le camp Alpha Yaya pour torturer des gens. Même à l'escadron mobile numéro, comment on appelle, d'Hamdallaye, il y avait des tortures, n'est-ce pas? Ko ɗum ɗon firi service spéciaux on, ina hay nokku, ina nokku gootu ɓe naɓayno yimɓe ɓen. Ɓay hay Hamdallaye kadi ɓe naɓayno yimɓe ɓen. Ah. Oui. Pourtant, on nous a fait comprendre ici que les services spéciaux étaient venus au stade pour le maintien d'ordre. Ko ɓe anndini ɓe ɗo, kamɓe ari ko hiwgol jama on ɓe ari, ko maintien d'ordre. Ah, min on de ko ɗum mi wiyata. Ɓay min o, ɓe, Question. Ko ɓe waɗi. Est-ce que cette photo prouve que ça, c'est le maintien d'ordre que les services spéciaux sont venus faire? Est-ce que o photo ɗo no firi ko maintien d'ordre ni? Ah, non, ko firde ko piyugol yimɓe. Ah, ce qu'ils ont dit ici, c'est bastonner les gens, hein. Vous voyez l'homme qui est arrêté derrière vous? Vous voyez sa position? O wonɗo ɓaawo mum, on yii position makko on? Non, non, mi heɓay ko min wonno e hawre ɗe wonno dampude ɗen. Non, moi, j'ai eu ça parce que c'est moi qui recevais les coups. Bien. Comment vous avez reçu cette photo? Est-ce que le photographe vous a trouvé à domicile pour remettre la photo? Ono yimi ɗon o photo ɗo. Non, ko photographe on ka suudu jonni on ɗum. Ko ka Jeune Afrique mi atti mo yi'ude. Jeune Afrique que j'ai vu. Jeune Afrique qui a publié ça. Et sur l'internet également, vous l'avez vu, n'est-ce pas? Yi'uɗon ka internet kadi. Bien. Alors aujourd'hui, vous avez subi des préjudices. Quelles sont les séquelles que ces coups, ces tortures vous ont laissées? Wiyaama jooni haray piiji buy feƴƴi jooni, ko honɗum ɗum acci e batte e ma fenɗo ɗo ka wonɗaa ɗo ni? No, vraiment ɗum ɗo acci batte muusuɗo, mo tawata haray si ko sago on tigi. Waɗuɓe ɗum ɗo ɓen kamɓe kadi ko yo hoore e hoore maɓɓe, jonna ɓe ko ɓe haani hendaade kon, parce que haray ɓe tooñu. J'ai subi des sévices et puis ça a des séquelles sur moi. Si c'est ce que moi je demande, c'est à ce que ceux qui ont commis des choses là, que la loi les soit infligée en fonction de leur forfaiture aussi. Ce que je veux savoir à ce jour, est-ce que sa mobilité, sa façon de marcher, tout ce qu'il faisait, il peut le faire de la même manière? Mo jibinde ñande ko wownoɗaa waɗde kon fow, si tawii ɗa waawi waɗde fow no timmi fenɗo ɗo. Hakkil ɓanndu ndun fow. Non, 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 woodi ko wiyetee mun, parce que wano koyngal an ngal ɗo ɗum ɗon, comme le pied là aujourd'hui. Hattinaa ɗum vraiment. Donc, c'est diminué, je suis diminué. Qui a pris les frais de traitement en charge? Hombo ƴetti ɗen fereeji fii te ñawndugol mo? Bon, ko mi yehi Sénégal, vraiment, musiɓɓe wonɓe ton ɓen, ko kamɓe waltinoo lan haa mi waawi ngal waɗde opération. Quand j'ai été au Sénégal, les parents qui sont là-bas, ils m'ont aidé jusqu'à ce que j'ai fait l'opération. Donc, ce sont vos parents qui vous ont aidé à prendre la charge des frais de traitement, n'est-ce pas? Ɓen ƴetti frais ji ɗi traitement on, non, kamɓe, eey. Oui, c'est eux. Qu'est-ce que vous demandez à ce tribunal? Honno lanndoton tribunal? Ah, ko mi lanndotoo ɓe haray ko ɓe ndaaru ɓe waɗɓe ɗum ɗo ɓen. Tigi tigi on yo sariya rew e hoore maɓɓe. Tooñuɗo on henndo ko haani henndaade kon. Tooñaaɗo on kañum kadi annda kan kadi o tooña o henndo. C'est faire de telle sorte que ceux qui ont commis ces actes-là, que la loi leur soit infligée et en contrepartie, les victimes, ce que les victimes peuvent en avoir, qui gagnent ça aussi. Merci, Monsieur Diallo. Je vous remercie, Monsieur le Président. Merci, honorables assesseurs. Je vous remercie, Monsieur le Président. Monsieur Diallo, Naam. Est-ce que vous savez, peu importe le lieu d'arrestation, dans de pareilles circonstances, Ko si ɗon anndi, wono o sugu nde ñaawoore ɗo, ina ka ɓe nangi on ɗon, yimɓe ɓen hatondini mon, ka ɓe nangiri on wo, ko ɗum ɗon haray ɓanga. Bien. Est-ce que vous êtes informé, avec la permission du tribunal, bien entendu, que des citoyens ont été arrêtés à Conakry en 2020, séquestrés à Soronkoni, à Kankan pendant des mois et jetés dans la nature vers Koya? Est-ce que vous savez cela? Wo si tawi ɗon anndi 2020, citoyen ɓe goo nanngano ɗo, ɓe yehi, ɓe maroyi ɓe Soronkoni, letti ɓe, ari ɓe bugoyi ɓe. Wo si ɗon anndi ɗum waɗi. Non, min nani ɗum no wowle. J'ai entendu parler. Bien. Enfin, comme c'est une question technique, il faut qu'on la règle. Est-ce que vous êtes informé que cette affaire, l'action publique a été déclenchée par monsieur le procureur général en février 2010? O si tawi ɗon anndi o affaire ɗo, monsieur le procureur fii tefugol muraandu ndun, tefita muraandu ndun fii janngugol yimɓe ɓen, ko e 2010 ɓe acciti nde ñaawoore. Eey, mi anndi dey, ouais, neeɓi ko fuɗɗi. Bien. Est-ce que vous, vous savez que vous n'avez pas porté plainte, mais plutôt vous êtes constitué partie civile dans cette affaire? O si tawi hiɗon anndi hare ina onon acciti ñaawoore nde, ina onon on wullituɗo ko tawɗe goɗɗum waɗi on. Ah, oui. Kono woni. Donc, je vous remercie. Et la même occasion, je remercie Monsieur le Président, Messieurs les assesseurs. Monsieur le Président, si vous permettez. Nouvelle question, maintenant. Oui, nouvelle question. Allez-y. Monsieur Diallo, vous avez évoqué la présence des volontaires de la Croix-Rouge à l'esplanade du stade du 28 septembre. Quelle a été leur attitude? Wo anni Croix-Rouge arno ɗon, honɗum wonno golle maɓɓe, ko honno ɓe wonno halaale maɓɓe? Ah, min dey mi anndi mi yi'i ɗon oto Croix-Rouge yimɓe no doga yaha ton, ko ɗum wonno lamde ton, mais mi anndaa honɗum addi ɓe ton non. J'ai vu le véhicule de ɗum ko sowugol wonɓe wawno heɓoyɓe sifa blessé ji, ko ɗum ɓuri mi tanƴinaade. Donc, j'ai vu le véhicule de Croix-Rouge. Je voulais courir pour aller vers là-bas parce que je pense que c'est pour sauver les gens. C'est ce que moi je pense. Et vous confirmez que vous avez été photographié, si c'est vous qui êtes sur la photo, vous avez été photographié à votre insu? O ko ɗum o sa giɗitike kadi ɓe tiire ɗo photo hari a anndaa. Ah, non, kay hari mi anndaa. Si mi yi'aano photo on kay mi anndataa. Vous confirmez également que la source, c'est le journal Jeune Afrique? O ko journal Jeune Afrique woni ko anndimma. Min dey ko ɗon mi atti mo yi'ude. C'est là-bas où j'ai vu la première fois. Jeune Afrique du 4 au 10 octobre 2009, vous le confirmez? Wo si tawi ko ɗum ɗon ko ñande 4 octobre, e ñande 10 octobre, journal ko yalti ko. Mi jogitaaki date on. Je ne retiens pas la date. Ce sont les références que vous-même vous avez données dans votre PV. O ko ɗum ɗon wonɗa ka PV. Ah, no waawi wonde ko ɗum. Ouais, ça peut être comme ça. Maintenant, entre le photographe et la personne photographiée, qui est mieux placé pour dire là où la photo a été prise? Tiiruɗo photo on e tiiraaɗo photo on, ko hombo waawata innude ko honto tigi o tiira? On tiiraaɗo photo on, mi waawi ñaawde fii mum. Min tiiraaɗo photo on, miɗo anndi ka mi tiiraa ɗum. Ɓay ko min woni ko tiiraa, haray miɗo anndi ko Qui est photo ou pas, moi, je sais à quel lieu on m'a pris. Merci, Monsieur le Président. Vous pouvez, allez-y. Bien, Monsieur Diallo. Naam. Alors, la défense veut insister que cette photo a été prise à l'intérieur du stade. Question, s'il vous plaît. Oui, c'est des questions. La question même qui vient. Alors, Monsieur Diallo, vous, vous savez que cette photo a été prise sur l'esplanade, n'est-ce pas? An hiɗa anndi photo on. Une nouvelle question. Bien. Alors, est-ce que cela ne signifie pas que les gendarmes étaient aussi à l'intérieur du stade? Si toutefois on continue à dire que vous avez été arrêté à l'intérieur du stade. Wo si innama ko nder ton tiiraɗa, ko ɗum non woni hare gendarme ɓen harno ka nder stade kadi. Bon, si ɓe inni ko ɗum, kono non min, e naa ton mi tiira. Haray min ko mi waawi wiide kon, ko ka ɓe tiiri mi photo on non, ko ɗon haray ɓen ɗon woni. Bon, moi, je dis que c'est pas là-bas que la photo a été tirée. Bien. Ceux qui vous ont arrêté relève des services spéciaux. Qui était le patron des services spéciaux ? Une autre question. Monsieur le Président, cette question n'a pas encore été posée. Une autre question, s'il vous plaît. Bien. Monsieur Diallo, savez-vous que au même moment où vous étiez en train de recevoir ces coups, alors Monsieur Tiegboro Camara était au stade également ? Une autre question. Merci, Monsieur le Président. Très bien. Vous pouvez disposer, Monsieur Diallo. L'audience est suspendue.